Ani khe baham bisingo se ang mobile daroi na. Chini tok mangnwi, toksa, hakor bising hasui pila ha. Hwnkhe bono tak rescue khairwno. Oro hakor tongo, pala kaimani hakor. Oro bising hasui pila ha. Ko biyang bo hakor. Ha? Hakor bo yak bo. Borok tola o. O le. Tani rokno phunuknai. Oro hakor bising hajak tabukni rokno phunuknai. Mangnwi bono ta rescue ma khainai. Chini tok hakor bising hai thangmani. Bo ma to ayang kok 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 swng ma tong si swng siya tak sibo kwdwkma swng khna. Nai tongni rokno phunuknai. Nok tola o se kalai se thangna ha. Tok mangnwi. Bono rescue ma khainai jabo. Nok khnani rok oro bisingo. Phaimaliya. Masa. Masa phaina. Yang bono buma tongo. Bono buma yang tong tongo. Se he. Tei masa tongkho. Aste. Bono buma no thana boro tabo. Siya nga thwis pai khama boro oro si. Ayang boni buma tongo. Boni buma no oro phalaila. Rescue ma khalai bini. Kharso so. O chwrai phuru khe kheno thwi toksa rok. Kamai pai bai bo. Omo hai kheno. Siya khe hakor bising rok kwlai thangwi. Thasti thane. Nuknani rok ang rescue khaimani toksano oro hakor bising hai thangwi se kis phaibailiya mangnwi buma kok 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 wng tongkhe bes de phai tongkhe naiman se bes wngya hakor bising kwlai songjak. Hwnkhe uya rok ta guri chanai borok. Chini tok six khan khe bwsa gana mano. Nini video nukmani bo sa bo kisa contact khai rwgwi di, roi swngjani khe chwng jiro, kamo he je, kamo si khangkha. Aga sini ko. Bui bai. Doro doro khe. Fast fast khe. Kubui tobi bothor ma sakar thangkhe. Or jaga bo tabuk khe chwng omo samung khailai tongo. Girja ni huk khailai masi hai bolong se chai bai ha. Mwsa mayung siri mani or jaga o. Bo hai jar se thangla aswk bolong khe. Korai musi rok, mwsa rok, thung siri ma ho. Omo se cheriya khana se banok mal ha, aswk kutuk sung thang ha. Hingke or jaga bo chini hukno, chini hukno asawi khoroksa phainai bo tongkho. Kharjak se bo belai khe. Ebo bwsai bwsa, duniya ni bwsai bwsa se bo kharjak. Bono kaisa, bo nok no kaisa narwk ma kalang laisinai. Boni nok oro tong phunuknai tabuk. Nai bo nok oro bo twisa se tong boni. Boni nok. Omo khe khatha buphang. Rwngya. Omo khe khatha buphang. Khatha buphang o se. Oro se. Bwtwi twi tong hai he. Bwtwi twi ni kharjak. Topipi, topipi oro se bothor twi, bothor khaiwi, bwtwi twi no boni nok hwnkhe phunuknai norokno bahai, bahai khe bo nok sna. Bo nok khe hai bwlai no doljak. Bwlai no dolwi se. O jaga se bo nok sna o. Nok khwnani rok oro boni nok bahai khe bo tang nok. Oro chini hukno asawi se bo tongphaijak mani ba. Chwng do tabuk bolong bo hoklai tongo. Hai phano boni nok no hwnkhe, omo no hwnkhe hokya khe narwk ma kwlang sinai. Oro no elai les tong borok kharjak belai borok bo jib tongo. Haini bagwi. Hwnkhe ayang hoklai tongo. Ayang bo hoklai tongo committee rok. Hai dam kwlai mang bo kaisa pho bidi kwrwi ya do hai omo hai ba 100 bwthai tong phai chukya ko. Kwbangma nok ayang hokjaya. Hwnkhe omo torok bin buphang rok to tongwi tong ha. Oro he bin buphang omo. Omo toroi tong ha bwthai jothai bubar bar khe. Oro le bubar bar tong bla. Oro bubar bar tong ha. O jaga bubar bar tong ha. Bin buphang ni. Tabuk bwthai thaisinai ta. Ayang bo mangnwi line khe kaijak. Bin buphang mung ayang. Kwbangma no kaijak tongo. Bo bwthai thaila khe income wngsinai. Chini girja ni income wngsinai ta. Chini girja o rang phaisinai ta. Sosa rok khe thaiya kho. Chakumra bo thaiya kho ayang sosa. Chakumra. Omo no de kamo sosa de. Ha, hwnkhe ba. Omo bai bwkrajwk bai hwnjaknai kho. Biya oroni sosa rok biya thang pailang bo he. Hai ma khaisinai. Ayang khoroksa tongo, ani bwskango khoroksa tongo. Bo YouTuber ni khoroksa, boni channel tongo. Dre nini channel bo sagra dre. Bo ayang video shoot khai tongo, topipi bothor no bo baino. Dre nini channel bo sagra doro. Twisa Vlog. Twisa Vlog. Twisa Vlog search ma khaina. P Twisa Vlog. P Twisa Vlog search ma khaina boni channel no. Khe nuknai. Hingke nuknai muchung khe nai baidi sar thaiwi. Bono bo subscribe rok khai rwjak baidi, boni subscribe bangya kho. Boni bo channel kwtal jaba, subscribe bangya kho. Hingke je o video nuknai boni channel no subscribe khai. Ani khe baham bisingo se ang mobile daroi na. Nono bo sengwi paiya kha. Baham bisingo se daroi hai. Ang buphang rang sok paija. Tamo ja chaba ba tei wana mas kwrwi kha ko. Khe hai khe tao topipi bothorno kono mote bui tilangma khe ka koi sai na ta ko. Bo kaisa target wng tong. Tei mungsa no. Omo topipi bothorno kaisa je khe ba bui ma tilang ta nang. Bono tong ron. Kha tei bwswk ba khaijak hwnle. Yak ma langkha. Bwswk bajak khe ba. 10 minute o jabra tongsa, rest phuisina. Jade o mo pai khe maya kana, aste. Ya kai. Tabok sa. Oro ma khuini hinda. Pai khe maya kana. O bata bo song da. Tabo hai khe thang salai sigra. Tabo hai khe hok ya. Hai khe thang sai, o suga rasta khe. Je thokma sura de thang sili ya hai. O suga ya khe thang. Topipi bothor narwk romani chwng. Bono kaisa khe naro hai rok thung hok laha. Ta khe sal thangma ba. Nok thana khe rwsnai yaka lai khe laha. Hingke bai se yako ulo ma hok lai phai pinai khe tisa. Ta pai se yako. Motamuti no hok bai laha. Por de twi no hok baijak. Hok mani khe. Hingke o yaro thang tongbai laha. Bai khe sok sok laha ang khe koplom ya kho gate ni sor nai. Gate ano rok sok tongbai. Hingke to gate se ma tophiyo nai pha ang se. Yak pai le liya. Thanglai tongha. Samung rok khai bai watwi bai phai nai. Nokha kosom ma song watwi thaya kho jai khe. Thang tongma hai khe bwskango. Aswkno haino haino malai khe nai ulo jotono hambai.